Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge dulu. Pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkeda de natabbangung ri siddi masigi ri siddi kampong, narekko de napura mitti wai diona Nabitta okko tu onrong. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars." Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wai diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya, itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wai diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya iyaro masigi e barakka loppo. Iyatonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakka'na. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, iyako to melo jokka, sikanja-kanja'na dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan iyako engka tau makkeda peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkeda Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi haddesae, makkeda dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkeda Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka to makkeda itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Iyako hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Jadi, tapi iyako masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jadi iyaro Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah. Itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit. Nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baydha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di Manaratil Baydha. Itu min yaumil Jum'ah. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iyako to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makkokkoe sudah bisa diilmiahkan. Nasaba iyako engka keluargata lao Makkah, na video call okko Makkah, itu bisa dilihat di Sengkang, di Wajo, dengan sepersekian detik. Sipabbicara langsungngi dengan menggunakan layar. Tidak ada kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Cuma kadang, iyaro tau panritata riolo, nangga biasa mi anu makkoero, nasaba dia sudah tembus di alam itu. Sehingga narekko engka itanaiyangi, dia bisa melihat dengan jelas. Ya, makkokkoe ka wedding. Tacoba ni gare buka i Google Maps e. Nappa tasappa masjid iya masigi'e, pasti pita fotona, namo meki mitai pole timoreng, pole orai, pole manorang, manessa dari atas dan dari samping itu bisa. Ulama dulu menggunakan nur itu untuk bisa melihat sesuatu dengan jarak yang jauh. Dianggap biasa di kalangan para wali. Kemudian, narekko to melo mabbicara hakikat, makkeda iyaro perjalanan Isra dan Mi'raj, wenni riolo saya sudah sampaikan di Masjid Nurul Asadiyah Callaccu, makkeda rahasia sebenarnya adalah sempajang. Nasaba iya sempajangnge memang onronna atau pakkakkasa napake atae untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang toba, walaupun ada doa taubat. Namo mani engka paddoangeng tobakeng, tapi tetap ada salatnya. Nasaba iyaro sempajangnge de nattajeng. Salat sunnat istikharah ada, engka sempajang sunnah hajja. Maega rupanna. Tapi iyaro sitongenna sempajangnge sirupami. Yang membedakan nanti itu adalah niatnya. Makanya makkeda to panrita, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana? Sekali lagi saya ulang, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana dalam tata cara pelaksanaannya? Ciddi bawang, okkui niat e monro. Niatna bawang. Gerakannya sama, rakaatnya sama, bacaannya sama. Pendapat lainnya, walaupun engka tau panrita makkeda tidak sama. Iya matanre paddissengenna ro matu, purani nakaji dua tellu pendapat dengan ilmu beberapa kajian sibawa penelitian ulama dengan riyadhah, engka dua tellu tau panrita makkeda de napada. Alasanna aga? Saya pernah menanyakan langsung ini ke salah seorang ahli ibadah. Aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge nak sitongenna de napada. Walaupun makkedako pada-pada ilaksanakan gerakannya sama, rakaatnya sama, de. Namo bacana tu mega to de napada. Magi iyaro sempajangnge na doa iftitahnya ada 14. Ini pesanna gurutta. Saya di situ baru kaget bahwa ternyata selama ini ada kekeliruan saya memahami. Makkedai gurutta, magi doa iftitahna sempajangnge na 14. Iya kene doa iftitah mi bawang makkeda namo ciddimi. Ternyata doa iftitah ini itu dipasangkan dengan keadaan salat. Barakna. Iya ko sempajang sunna toba mupake, kau pake doa iftitah Ismul Azam. Jadi 14 doa iftitah itu sengaja Rasulullah memasangkan yang 14 itu masing-masing engka sempajang newa sicocok. Pada di paccaramai ko to mattaksia, pasti ayat yang dibaca itu biasanya tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Magi na iyaro ipake? Karena muqaddimah itu berkaitan dengan kematian. Jadi, yako kematian melo mubahas, ayat yang kau ambil sebagai iftitah, pembuka, pakai ayat. Iyako botting, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Apa de nengka to runtu paccarama botting, baca tabaraka. Ya begitu. Iyanaro naseng nak tau panrita pahikmah makkeda, iya tu doa iftitah masing-masing ada pasangannya. Iyako sempajang sunna istikharah, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna toba, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna hajja, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Iyako sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iyako duha, ini yang kau pasangkan. Engka masing-masing iftitah untuk setiap salat yang ada. Iyanaro mawatang, apa maderri ciddi midi apala. Ini, itu bettuanganna ciddi mi senjata na iya maneng. Iya, jadi taggangkulleangengngi gare. Anak-anakku yang belajar di pondok pesantren, utamanya yang di As'adiyah, yang menghafal, idi magala-gala enak makkapala. Tasappai gare iya doa iftitaewe, usahakangngi taggangkulleangengngi tapala manengngi 14. Untuk orang tua kita yang sudah tidak mampu, tidak menjadi beban, tapi wedding yakkuragai. Untuk anak-anakku yang maloloi mopa umuru'na, makanja mopa, segar mopa otakna, agguriwi ya 14 ini apala, nasaba masing-masing nanti ada pasangannya. Iya. Apa demi nacoco lai pukul rata, makkeda sininna masyarakat, apala manengngi, engkana tu stres matu. Betul kan? Apa sepakat memang tau panrita makkeda doa iftitah sebenarnya sunnah. Iya, sepakat. Makkeda sunnah. Bettuangenna, iya ko de tabaca, rogiki. Walaupun nanti doa iftitah yang sering kita bacakan Allahu Akbar kabira. Iya ko Ahlu Sunnah wal Jamaah di NU, walaupun tidak bisa dikatakan NU pakai Allahu Akbar kabira, sejak kapan NU menjadi mujtahid? Tidak. Nyatakan bahwa di NU kebanyakan menggunakan itu. Muhammadiyah pakai Allahumma ba'id baini. Tidak masalah. Cuma maga iyaro doa iftitah na penting, nasaba iya ko ibukkai sejarahna, ini sebenarnya doa iftitah itu salam pembuka. Iya, itu salam pembuka. Makanya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu bukan dari peristiwa Isra Mi'raj. Narekko itelusuri sejarahna. Jadi bacaan itu belakangan. Sahabat mi bacai, kemudian di-ACC oleh Rasulullah. Makkiro. Pada mi itu ko makkeda sami Allahu liman hamida, kita ada yang pakai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, engka to pakai Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan tayyiban, kan ada yang pakai itu. Iya, maddupa-dupang. Iya mi ko baca de nengka na berubah, Fatihah. Tette iya tu. Yang kedua, tahiyat. Tidak berubah itu. Yang namoa bacana roko'e, bacana suju'e, maddupa-dupang. Bacana doa iftitah maddupa-dupang. Sibawa takbiratul ihram tidak berubah. Bere sellengnge de tona berubah. Iyanatu ampai tau panritae, ko to melo na istilahnya malai simpelna. Makkeda kan ngeppami. Takbiratul ihram. Fatihah. Syahadat, siba salawat. Kemudian bere selleng lao atau. Kan iyami iya parellu e. Iya ko baca. Jadi iya ko de na magala te makapala, iya banna pa e tapala. Ko lasata de tassempajang nasaba de ni apala bacana sempajangnge, apala bani eppa e. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng lao atau. Tapala iyaro. Iya ko tapala iyaro, sempajanni. Kaya mitu baca wajib, kan tettongnge wajib, mangoloko Ka'bah wajib, bagi yang mampu, roko wajib, tokko pole roko wajib, iya ko bacana sunnami. Jadi iya ko de ni apala, gerakanna banna tapi gau. Kaya ko to mabbicara wajib ya, to mabbicara wajib jolo ya, standar minimalis. Itu bettuanganna kaminang mariawa nero. Pa engka to tu tau nasa jabanna ni tari iftitah, jabanna ni baca surah Fatihah banna napa to roko ko sempajang sunnah. Sebenarnya betul. Tapi semua salat namo de tatari panguppu, assa to. Engka lalo tu sempajang dega panguppuna. De metto na tea metto itari, de metto na tari Nabitta panguppu, aga? Salat sunnah miftahul lail. De metto ga panguppuna tu. Iyanatu najama Muhammadiyah maderri ko meloi mattarawe to. Kega yasa ko melo mattarawe massempajang sunna jolo, dua rakang. Tapi ero sempajang sunnana dega panguppuna, Fatihah mi bawang naroko. Bettuanganna aga? Sitongenna ero sempajang sunna pamanasang. Apa purai matinro Nabitta, mattahajju, motoi mattahajju, itu dulu dia baca, dia tidak pakai surah. Pemanasan. Monrinna pa iyaro nappa napake surah, napake tu Muhammadiyah. Memang ada hadisnya itu. Jadi, loka maki mattarawe okko masigina Muhammadiyah na takko de nabacangi surah dua rakanna tappa roko, takkeda sala-salani imangnge. De na sala tu idi makunru pahang. De ni dapi pa. Makkiro. Jadi, de na marigaga upodangi. Tapi itu sebenarnya salat, tau panrita makkeda miftahul lail, pabbukka sempajang mi sitongenna. Su makanja ipakketta ijo pappeneddingnge, aja natappa to langsung. Ko pura matinro tauwe, tapi iya idi jarang ipake ro di. Bahkan mungkin tidak. Iya. Kecuali nanti kalau kita misalnya ada beberapa, biasa ujama, sebab biasa ka tama ko masjidna Muhammadiyah massempajang, oh, saya dapatkan. Wettunna bunga uruntu hirama tokka, mana kaji sempajang dega panguppuna naroko, de to kena lupai mange. De to napodangi. Karena sudah biasa di kalangan mereka. Iya. Iyo puidi langsung. Kemudian, iyaronna sempajangnge, makkedaka engka wajibna. Tapi iyaro sempajangnge engka wajib, itu wajib qauli, mesti massadda tauwe. Kegana iyaro, termasuk takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, kemudian tahiyat awal. At-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gangka iyaro, iya ko dena nallapalang iyaro lo monri dena marigaga. Iya ko ulama fikih, iya na dena nallapalang iyaro, ina dena sah. Iyanatu ampai ko massempajang ite, ko massempajang sunna ni, kamega to Allahu Akbar. Dena kedo timunna. Iya ko fikih, empat mazhab itu mengatakan tidak sah. Batal disempajang. Iyana mega ko massempajang mega to, makanya tu ko massempajang massau-sau. Namo wita imangnge mega to, dena engka to imang ro biasa lolongeng. Dena kedo timunna. Iya, jadi mestinya itu massau-sau itu. Bismillah. Alhamdulillah. Bahkan makkeda magi nissengi sahabat e, makkeda Nabitta de natari panguppu dua rakaat sempajang loro imunrie, nasaba nangkalingai mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Jadi yangkalinga ke Fatihahna imangnge ko mani. Jarang iruntuk di. Iya. Nale de cetania to ka imang. Gitu. Iya. Jadi upatikaki, idi imangnge usahakangi nangkalinga do cilitta. Biasa ro mapparotes ka, makkedaka, kaji Puang Allah Ta'ala namotto ati ni setto. Kan makkeda depa ni anu, iya ko baca laleng ati kan asal laleng ati e. Makkeda to panrita, engka sara'na. Iyatu sempajangnge naleppakengngi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natattongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi, iyako de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de nato mapala-pala ko to massempajang, bettuanna pasoso, tapi yang penting aja diganggu te. Aja. Iya. Biasa, bettuanna yang penting nangkalinga docili ero kang, docili tamona timutta to, massau-sau. Irissa mato tu makkeda makkoa rajanna. Kecuali di tau mataru-taru aja na de tangkalinga makkeda, tapi isedding massau, isedding itu. Namo tau mataru nasedding to massau-sau iya tu ko mabbaca. Tausahakangngi tapabbiasai aleta pigau iye sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungngi nabacai Pu Imam Fatihah, ammakkoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah idi. Iya, iya ko imam mappahang tu, de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iyanna mo narekko kabiasa iya tu ampai makkeda, aja taruba-ruba imatta. Keki terbiasa koro, iyanaro tapajokka matterru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah e nattani makkeda, iya ko Pu Imam makko metto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua makko batena majapa baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua e makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat de na makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya, ilagorangi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasai. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai, tapi magi nengka malessi bate bacai baca biasa, iyaro de nengkalingai tauwe, nappa iyaro nangkalingai tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai tau panritae, narekko iyaro ampai ke, narekko mupakanjaki makkedako nangkalinga jamae supaya manyamengi mangkalingai, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai tau panritae berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkattai massempajang, jamaamu. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat, malessi. Alhamdulillah. Padahal rakaat pertama, bismillah, wah, lago. Nah, ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko Wajo, de gaga. De gaga. Iya. Kaya tu di ustaz e mapparengerami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi, makanya saya itu ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanja i batemu bacai nangkalingai tauwe, iya ko pattareka'na, pattareka'na bicara. Taniana pappikki, iya ko makanja i batemu bacai nangkalingai tauwe, Tapi iyaro de'e nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo ri laleng sempajang. Patareka ya, lo jelaskan supaya aja tau peddi ulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada barakna makkedaki, makkelicubbuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi tu makkelicubbu? Supaya aja nissengngi tauwe makkeda massidekkaka. Makkeda pattarekae riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iya nanti yaseng ikhlas ko to makkelicubbu-cubbu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkelicubbu. Ya ko Puang Allah Ta'ala ka de nengka tadde pakkitanna. Di mana pun kau berada, niga mi massubbuangeng. Makkiro. Jadi iya ko muassubbuangengngi alemu massidekka de muappitangngi supaya de nita ko tauwe, berarti ero passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekkoni pele salama, makkedai iyaro passidekkamu naita tauwe de nita tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejjing to iyaro. Marejjing. Tapi yakko ikaji agamae, Pak Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengngi ise'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Upasipulung-pulungi haddese iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iyana napake tau panritata riolo bangsana mana gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iyana napake we, na de namagampang naponis tai sa neraka. Namo paboto lo bolana makkeda bami toba ko, padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedeceng ko. De nakkeda, "Tamano ranaka itu, manrasa no." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamat. Peniriolo pura ki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru'e, gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pak, yako metta itu nametta to dosana tu sippanrasai. Tapi gara-gara iyatonaro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppireng addecengnge napigau'e, yako dosa, ciddina. Yako deceng, tapaggennekeng 10 tokireng. Kan majjanci Nabitta iye, iyako deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iyako dosa, ciddina. Nappa nillau, iyatopa tasuroi malaika'e Puang moki ciddi, narekko de natoba. Iyako tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kada kada macilaka tongeng ko tame ranaka. Takali-kali ni gare. Iyako engka tau boto. Nappa massempajang. Boto'i napappisoi, boto'e nappa massempajang. Iyaro boto'e ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko suri mundi kai timba dengan malana. Iya ko matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10. Iyaro dosano nakaciddi, berarti asera meni okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna asera. Tapi aja naiya tala dasar na korupsi tauwe. Manrasa itu. Iya, aja takkeda wangkana lalenna. De, okkomi ro monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, degaga tau tama suruga ko tania pammase. Okko di monro he. Jadi saya sudah makkedaka, metto Nabitta, nasappara metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, aga nillau Nabitta, Puang, pasipulungeng manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungengnga, nawedding najama ummakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasa ta idi puasa Ramalang itu. Tapi magi nangka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih. Puasana Nabi Adam iyatu. Nanissa Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa nappa mapaccing maneng alelena. Ya, dempara lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, 2/3 watakkalena mapute, mappuasa hari ketiga, seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta makanja ladde iya puasaewe. Pappepaccinge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam e nawedding najama ummakku e. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 ompona uleng. Iyanatu nakkeda Nabitta nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasai siuleng bujuru. Kappa pepaccing to? Biasa mo tajama ga? Ompo uleng mi pake, tania tanggal, tania tanggal aga iyaro nana semper takole Masehi, gitu. Jadi kita pakai Hijriah. Ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka to makkada 14, 15, 16, narekko 30-i. Kako bulan 30 itu pertahannya kega? Berarti 14, 15, 16, iyaro tengngana. Iya ko 29, berarti tengngana 13, 14, 15. Iyanatu na mega rupanna. Idi mani. Iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng mi sitaung. Iye. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura ta checklist kada pura memang mui mappuasa iye. Walingi paling malomo e. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Ah, iya ko puasa, dega cau, nasau gampang to sia iya ko puasa. Tapi iya ko suro massidakka, wusekke paga. Tappa maddeke, naseng mato sia nengka tau eme yalena muidi de to nakenna. Ah, itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadae, Pak, engka mana suruga. Aga tonroi ma sempajang sunat duha, engka tu janji suruga ko tu. Sempajang sunat duha, aga. Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa. Iya pappuasa kan engka to. Passidakka engka to. Tapi iya ko tingkatan sedekah, kita coba gare. Iya mi wappaseng ladde ya, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tappaturannu idi tau kasiasie. Apa iya tau kasiasie, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanya mui sempajanna. Ko lo mati majjuma, Pak, kato tu tau kasiasi maka borro, de nami massempajang. De toga ko Wajo. Upasangi, orang yang miskin, idi tau kasiasie makurangi waramparatta, usahakangi alaboki massidekka. Nasaba namopekko batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Iya. Saya sering sampaikan. Makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Ya ko tau kasiasi, maderri tuli yase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mah itu persen mi. De nanilai. Persen mi. Makanya sakka itu de nengka nabaruba persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-pada ni lau Puang Allah Ta'ala, dua mi sitengnga ni lau. 10 miliar dita, dua tomi sitengnga ni lau Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekkang. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa tasuro massidekka si 50%, karena bakka songkokna. Coba nih. Tenang-tenang gare. Ko tau kasiasi na 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka, nabberengngi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Kan di sisi Allah itu persen. Jadi iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sebbu, muabberengngi 5 sebbu kan 50%. Iya tau sogi ko 1 miliar dina, nappa iya lau 50%, na 500 tu juta nassumbang, nappa pada 5 sebbu onna. Makanya illau doni tasakasiasi matteru. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita, bikene mussengngi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengngi kasiasianna sogi. Itu hakikat. Dia itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Iya. Masessani tau sogi. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to. Makanya saya bilang, lakukanlah kebaikan.